rumannan tur, bon dia, un bon bini i un felis sabat. Awe meinta. Nos ta yama Dios danki pa bida ku nos por tei huntu, ku asina nos por alabá su nòmber meintu mia mas. Ta bèrda? Bo ta kontentu awe meinta? Bo ta kontentu awe meinta? Amen. Nos ta ban alabá Dios nos promé kantika e ta bisa Grandi ta bo fieldat. Kantika number shen. Nos sa ku Dios tabata fiel pa kada un di nos e siman aki i semper. Ta p'esei nos ta ban alabá su nòmber ku e kantika number shen, Grandi ta bo fieldat. Laga nos ban alabá su nòmber kantando kantika number shen. Nos tur cantando. Grandi ta bo fieldad, oh Dios mi Tata. No tin niun sombra di bira cu bo. Bo kompashon no ta kambia ni faya. Bo tabata i semper lo ke. Grandi ta bo fieldat, grandi ta bo fieldat, grandi ta bo fieldat. Kada mainta kon grandi su amor. Tur loke mi mester bo man ta provee. Grandi ta bo fieldad, Señor, pa mi. Zomer i winter i tempu i kosecha, Solo i luna i streanan tur, Uni ku naturalesa pa bisa, Grandi ta bo fieldad, ta Ban kant'e rumannan, Grandi ta bo fieldad, Grandi ta bo fieldad, Grandi ta bo fieldad, Kada mainta kon grandi bo amor. Tur loke mi mester bo man ta provee. Grandi ta bo fieldad, Señor, pa mi. Pordon i pas ku lo dura pa semper, ku bo presensia nos tur ta guia. Forsa pa awe i mañan tur speransa, bo bendishon semper pa nos tur ta. Kantele. Grandi ta bo fieldad, grandi ta bo fieldad, cada mainta con grandi bo amor. Tur loke mi mester bo man ta provee. Grandi ta bo fieldad, Señor, pa mi. Amen. Señor su fieldad ta grandi na cada un di nos. Cantica tres ocho ocho. Cantica 388. Nos ta ban recorda e Sabat pa Dios mes bendiciona. E ta e briyante di tur dia y e mehor den tur siman. Cantica 388. Nos tur cantando. Recorda e Sabat pa Dios bendiciona, Briyante di tur dia, mehor den tur. Goso divino den dje nos ta haña. Su santu lus ta bria rònt tera i lama. Bon bini, o bini, o Sabat bendishoná. Bon bini, o bini, o Sabat di Señor. Warda e Sabat santu i alabá Señor, ku a bisa su disipel, Kana manera mi. I si nos sigui ketu, nos Salbador i awor l'e duna nos di bebe aya dje fuente. Laga mi tene ku kanta bon bini. Oh si, bon bini. Dia tur sagrado. Dia tur sagrado, su oranan precioso, nos lo pasa cantando canticanan di Jesus. Oh Salbador divino, ki bon bo ta pa nos, bo promesa precioso ta yena nos ku lus. Bon bini, oh bini, oh Sabat bendishoná. Bon bini, oh bini, oh Sabat di Señor. Amen. Mi rumannan, tur dia i tur ora Dios ta kuida pa kada un di nos. Ta bera? Nos ta ban kanta e kantika 99. No desmayá kiko pasa, Dios lo kuida pa bo. Keda bou di su alanan di amor, pasobra Dios lo kuida pa bo. Kantika 99. Nos tur. No desmaya kiko pasa, Dios lo cuida pa bo. Bou di su ala di amor keda, Dios lo cuida. Ban cant'é, Dios lo cuida pa bo. Dios lo cuida pa bo. Tur dia bai, tur ora bai. E lo cuida pa bo, Dios lo cuida pa bo. Den tur bo lucha y encuentro, Dios lo cuida pa bo. Ora peliger bo por haña, Dios lo cuida pa bo. E lo cuida pa bo. Dios lo cuida pa bo. Tur dia bai, tur ora bai. E lo cuida pa bo. Dios lo cuida pa bo. Tur mester e lo provee. Dios lo cuida pa bo. Nada bo pidiendo e no ninga. Dios lo cuida pa bo. Laga mi tene bu canta Dios lo cuida pa bo. Dios lo cuida pa bo. No importa ki bo prueba ta, Dios lo cuida pa bo. Inclina riba dje tur cansa, Dios lo cuida pa bo. Dios lo cuida pa bo. Tur dia bai, tur ora bai, E lo cuida pa bo. Dios lo cuida pa bo. ta pa bo e siman aki? Uhum. Tin sigur si nos duna laga un hende duna testimonio di loke Dios hasi p'e, nos tur tin algu di bisa di loke Dios hasi pa nos. Dios bendishoná bo awe. Bon dia rumannan, felis sabat. Awe mainta mi ke duna un bon bini na nos kada un. Por adorá Dios i alab'é riba su dia santu i den su kas santu. N'e momentunan aki nos ta bai den un palabra di orashon ku Brother Roy. Un bon dia i felis sabat. Nos lanta para, sera nos wowonan, nos bai den un palabra di orashon. Señor, nos ta gradisí Bo pa tur lokual ku Bo a hasi den siman ku ta kabando aki, Señor. Nos ta pidi Bo tambe, Señor, tur lokual ku Bo ta bai hasi despues di awe tambe pa nos, nos pidi Bo nan, Señor. Si tin personanan na kaminda ainda pa yega kinanan, ta pidi Bo, Señor, pa Bo guia nan pasonan, pa nan tambe por yega, pa nan tambe por disfrutá di loke Bo tin pa nos awe meinta, Señor. Ta pidi Bo, Señor, ku guia e programanan ku tin awe, pa tur tur kos kana bon segun ta Bo santu deseo, Señor. Nos ta pidi Bo tur esakinan den nòmber di Kristu Hesus. Amèn. Danki Brother Roy. Awe ta nos Sabat di gradisimentu. Dikon nos tin un Sabat di gradisimentu? Dikon nos mester ta gradesido? Mi ke pidi hermana resa Salmo 106, unu pa mi. Salmo 107, unu. Gradisimentu na Señor, pasobra E ta bon, pasobra Su miserikòrdia ta pa semper. Salmo 118, unu. Duna gradisimentu na Señor, pasobra E ta bon. Misericordia ta pa semper. Anto Promé Krónikanan dieseis, 34. Pakiko nos mester duna Dios gradisimentu? Pasobra e ta bon i su misericordia ta pa semper. Bijbel ta duna nos un mandato pa yama Dios danki. Nos mester duna Dios danki pasobra e ta bon. Anto kon Dios ta bon pa ku nos? Mi tin dos manera. Dios ta bon pasobra el a sin ta tin mester el a skohe di manda su Yu ku no ta tin niun piká, nada di haber di tur e kosnan malu ku nos ta hasi, el a manda su úniko Yu bin muri pa nos, pa nos ku ta e pekadornan, pa nos ku ta esnan obedesido. Anto el a bin muri no di un manera fásil, el a karga tur nos pikánan. Nos por imaginá nos e kos ei? Ora abo mes komo persona hasi un kos malu, anto e kos bai robes kon pisá e kos ei ta pa bo mes. Imaginá bo ku Dios a karga piká di tur hende riba dje. Kon pisá i doloroso e kos ei mester ta. Pero el a hasié pa nos. Anto nos mester ta konsiente di esaki i nos mester ta agradesido pa ku esaki tambe. Na banda ku el a sufri pa nos, e no a laga nos nos so. E di dos punto ta ku nos mester ta agradesido ta ku el a laga provishon pa nos, pa ora nos ta den problema, ora nos tin doló, ora nos tin sufrimentu, el a laga un kaminda ku nos por bai. Anto nos mester ta agradesido ku Dios no a laga nos desampará, Aunke nos ta pekador i aunke nos ta hasi kosnan robes, ku semper, semper, semper nos tin kaminda di bai serka dje. Kon agradesido nos mester ta pa ku esaki! Anto nos mester kòrda ku tur dia ta un regalo. Tur dia nos mester ta agradesido pa e dia nobo. Anto tur dia nos mester ta agradesido pa loke Dios ta hasi pa nos. Anto nos mester biba un estilo di agradesido. Ke meni nos mester hinka den nos mes òf nos mester pensa tur dia ku mi mester ta un hende agradesido. Ku e no por pasa nos forbij, ku nos por kuminsá pensa manera, Ah, e kosnan aki ku mi a logra ta riba mi mes forsa, ta mi mes a sòru pa mi tin e kas, e outo, e trabou, e kasá, e yunan. Si nos no ta konsiente ku ta Dios a bendishoná nos ku esakinan, anto nos ta gradisié tur dia, nos enfoke ta bai bira riba nos mes, ku ta nos mes logronan. P'esei laga nos ta. Konsientemente agradesido na Señor pa tur loke e ta hasi pa nos. Anto ora nos ta agradesido, e ta mantené nos kurason den un relashon korekto ku esun ku ta duna nos tur kos bon. Oke, kon nos por ta agradesido? Nos por ta agradesido na Señor ora nos ta hasi orashon. Anto e no mester ta ku nos ta bai papia ku Señor ku palabranan elokuente. Nos por papia di e manera ku nos ta papia ku un hende. Señor, mi ta agradesido aunke e dia no a bai bon awe, pero danki ku bo a yuda mi sali kas i yega kas. Nos ta papia ku Señor na un manera ku e ta simpel pa nos, pa nos por mustr'é ku nos ta agradesido pa tur i tur loke e ta hasi pa nos. Nos mester ta, nos por ta agradecido na Señor a traves di alabansa. Ora nos ta na cas, limpiando cas, den riba caminda, coriendo auto, of ora nos ta canando, si nos ta esnan cu ta cana, nos por ta alabando Señor, nos por ta cantando un cantica. Anto ora nos ta cantando un cantica di alabansa na Señor pa demostre nos gratitud, E palabranan di e kantikanan lo bira un fortalesa pa nos. E lo kòrda nos di kon Señor a obra den nos bida. Mi ta menshoná manera The Goodness of God. Ora nos ta kanta e kantika ei nos ta reflekshoná kon bon Dios ta pa ku nos. Ke men kada kantika ku nos kanta nos ta gradisiendo Señor pa loke El a hasi pa nos. Si na e momentunan aki mi ke invitá nos ku nos por lanta para, anto nos ta bai kanta e kantika Bou Ala di Dios. Diga sinku, dos, nuebe. Nos tur kantando. Boa li Dios, mi ta biba tur sano. Den tempestad i den escuridad. Dios na mi lado, lo mi no tin miedu. El a salba mi i mi ta su yu. Bou ala di mi Salbador, ken for su kuido por kita? Bou alanan di mi Redentor, semper lo mi ta sigura. Bou ali Dios lo no tin mas tristesa, nos curason ta bira sosega. Nada den mundu ta cura nos alma, mas cerca Dios nos ta bendiciona. Bou ala di mi Salbador, ken for su cuido por kita? Bou alanan di. Di mi Redentor, semper lo mi ta sigurá. Bou ali Dios, hopi goso precioso, ei lo mi keda sperando, Señor. Bou protekshon poderoso di Kristu, lo tin deskanso den mi Salbador. Bou ala di mi Salbador, ken fo'i su kuido por kita? Bou alanan di mi Redentor, semper lo mi ta sigurá. Amen. Bo sinta numa. Nos ta agradecido pa medio di nos oracion y nos ta agradecido pa medio di alabanza. Nos ta mustra gratitud na Señor tambe a traves di nos sirbishi. Nos tur a wordo bendiciona cu un don. Nos tur tin algo cu nos por haci pa Señor. Sea cu nos ta bon cushinadó, to nos por cushiná y ta un bendicion pa un hende pa cu esaki. Nos por ta hendenan cu ta haci oracion, to nos ta haci oracion pa e hende tambe. Nos tur tin un cos cu nos ta bon den dje. Anto nos por usa esaki pa mustra Señor, mi ta agradecido Ku bo a bendishoná mi ku esaki, anto mi ta usa esaki pa onra i gloria di bo santu nòmber. Ke men laga nos mustra gratitut na Señor atraves di nos sirbishi. Nos lo bai skucha na e rapòrt di sekretaria i despues na e mission story. Siman pasá den nos Sabat di Famia nos tabata tin 59 persona òf miembro presente. Nos tabata tin 24 ku tabata studiá, nos tabata tin 15 ku no ta studiá i nos tabata tin 24 ku ta shete studiá. Pues di e 59 personanan presente nos tabata tin 44 persona studiá, kual ta bayendo den sumamente un bon direkshon. Di e forma aki mi ke sigui enkurashá kada un di nos, huntu ku ami tambe aden, pa nos por ban studia i nos por kompartí e Palabra ku otronan. Dios bendishoná boso. Hermana, feliz Sabat. Nos historia misionero awe meinta e ta bai over di un dama ku ta biba na Nepal. Anto e titulo di e historia misionero ta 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 intitulá Toká dor di Hesus. E dama yama Rupamaya. Ta un persona ku e ta biba su bida ta hopi duru, anto n'e momento ku el a pensa ku su bida lo no tabata mas difísil, el a bira pió. Rupamaya ta un dama ku el a nase den un famia ku nan ta yama intokables. Intokables nan ta e hendenan ku ta wòrdu konsiderá den e sosiedat komo e klase di mas abou. Dus, dor di debí na esaki, e ta wòrdu konsiderá komo impuru, anto ku henter su bida el a biba un bida di impuru, anto ku el a haña un morto di un persona ku ta impuru tambe. E persona aki, debí na esaki, el no por a bai skol, dus e no por lesa ni skibi. El a kasa ku djeskuater aña, pasobra na Nepal. Nan ta praktiká matrimonio infantil i esei te ku den nos tempu di awe e ta un rito habitual. Rupa Maya ta un persona tambe ku debí na su pobresa, na momento ku el a kasa, kos a sigui malu pasobra su kasá no tabata tin tera. Debí ku na Nepal e nan entradanan ta dependé di plantashon, anto si bo tin tera bo tin bo tin bo tin un posibilidat den bida, pero debí na esaki bida a sigui bai malu ku nan mester a bai traha riba plantashi di otro hendenan. Den e matrimonio aki tambe el haña shete yu ku e no por a mantené. Entonces e nifiká ku kada un bia ku un dje yunan krese, nan yega na un edat ku bo bisa ta algu ku bo bisa wende bai traha, e tabata manda e yunan aki bai traha serka otro hendenan, parientenan lehano òf pa biba den kas di otro hende pa sirbi nan. Esaki a sosodé despues di ku un beibi di dje di dos aña a muri di keintura haltu. Despues di esaki, e tabata tin dos yu ku el a manda nan pa bai tuma un sèn serka un ruman di dje ku ta biba den otro siudat. Debí ku e ruman aki a manda un karta p'e bisando ku e ta traha na un hotel, anto ku el a save, el a ahorá un tiki sèn, spara un tiki sèn, ku e por a manda sèn p'e famia. El a manda e dos yunan aki ku tabata un yu di diesun i un yu di diestres aña, pa nan por a bai tuma e sèn serka e ruman. Nan a yega na kas di e ruman, nan a tuma e sèn, nan a dispidí for di e ruman aki ku ta nan tanta, na momentu ku nan a subi un bùs. E bùs tabata direkshon pa kas, pero e muchanan aki nunka nan no yega nan destino. Algun hendenan ta bisa ku e bùs a aksidentá, pero Rupamaya aki a buska su yunan semper di su bida i nunka e no a tende nada mas di nan. Despues, otro gòlpi ta dal-e pasobra su kasá ta bira malu. Anto debí na nan pobresa e no por a paga dòkter ni medisina i ku transkurso di tempu e mener aki a bin muri. E señora aki a bira hopi tristu, e tabata traha, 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 a yega un tempu ku el a pèrdè e deseo di traha i el a stòp di traha i el a keda na kas. Kedando na kas el a kai den un estado di depreshon pasobra e no ta traha, di mes e no tin manera ku e por kome. Anto el a keda bai atras, bai atras. Tur dia e ta drumi, pensa riba su kasá, anto riba e yu ku a muri plus e dos yunan ku el a pèrdè. El a keda den tristesa, den tristesa, kai den depreshon te a yega un kaminda ku práktikamente el a kuminsá pensa riba suisidio. Anto e ta puntra su mes, Dikon mi mama a trese mi na e mundu aki? Dikon tur e kosnan aki ta pasando ku mi? I el a keda asina te ora ku a yega un dia ku un persona a bin bishit'el. E persona aki yama Tirta, ku tabata un boluntario ku tabata traha den Iglesia Adventista di Shete Dia. Tirta a haña sa di e eksistensia di Rupamaya debí na e bisiñanan. E señora aki su situashon tabata asina deplorabel ku testa e otro hendenan ku ta den e mesun rango kuné di e klase mas abou tabata despresi'el. Pero Tirta aki si tabata bishit'ele i tabata hiba kuminda ku remedi p'e. I Tirta tabata hasi orashon kuné tambe. A yega un dia Tirta puntr'é, Dikon bo no ta bishitá nos iglesia? Nos ta hasi orashon pa bo. Tirta a sigui bishit'ele konstantemente i e tabata masha kontentu mes i e tabata ansioso, e no por a ni warda pa e mucha muhé aki bin bishit'ele pasobra debí ku e ta trese kuminda p'e i remedi. E tabata hasi orashon kuné tambe. No a dura muchu ku Rupamaya a entregá su bida na Iglesia Adventista di Shete Dia. El a entregá su bida na Kristu Hesus i ku ocho aña despues ainda e ta un sirbidó fiel den e iglesia. Despues el a bai biba den kas di un di su yunan ku su kasá, huntu ku e kasá di e yu aki. E influensia ku e tabata tin den kas di e famia a buta ku un dia tèsta e kasá di su yu a entregá su bida na Hesus. E señora aki tambe ta bisa ku el a pèrdè hopi. El a pasa den hopi kos. Ounke hopi hende tabata menospresi'é, e tabata kontentu pasobra Hesus a toka su kurason. I siguiendo den tur e trayektorianan aki, maske ku ta tin hendenan ta keda despresi'é i tur eseinan, den e e trayektoria di su bida a yega un kaminda ku e ta bisa e ta kontentu pasobra el a pèrdè su kasá, El a pèrdè un yu, el a pèrdè, laga nos bisa, su kasá a muri, un yu di dje a muri, anto el a pèrdè dos yu ku te despues di trinta aña ku e ta buska pa sa, e no por a haña sa unda su yu ta. Pero e ta bisa e ta kontentu pasobra e tin Kristu Hesus den su bida. I el a siga asin'ei te ku a terminá ku el a bisa ku e ta kontentu, e ta hopi felis i e sabi ku un dia e tin e speransa ku ora Kristu bini e por mira su sernan kerí. Mi ta gradisí rumannan pa e atenshon i tambe e historia aki ta bisa nos ku E ofrenda di diestres sabat di e kuartal aki, parti di dje lo bai sirbi pa traha un skol na Nepal pa e muchanan por haña edukashon ku nan por siña lesa i skibi. Laga nos pone di nos parti, pone man na nos kurason i da duna un bon ofrenda diestres sabat aki pasobra e tin bon kousa. Danki rumannan. Nos ta gradisí Brother Caster pa e mission story, de Caster of de Caster, sorry. Anto nos por a skucha di e mission story kon un hende a usa su don pa e por ta un bendishon pa un otro. Anto ku e hende despues por ta agradesido na Señor pa e kambio di su bida. O nos por pensa ta agradecido na Señor ta manera so por ta manera cu ta pa bentaha pa Señor so e ta, pero e tin beneficionan pa nos tambe. Un actitud di gratitud ta yuda nos mira Dios. E ta bira manera un sírkulo. Mas nos ta gradisí Señor pa loke e ta hasiendo den nos bida, mas nos ta bira konsiente di loke Dios ta hasiendo pa nos. Nos ta, nos wowo spiritual ta habri. Nos ta gradisí Señor, anto nos ta mira, ah, esaki tambe ta Señor a bendishoná mi kuné. Anto nos ta forma bidanan ku ta konstantemente agradesido na Señor. Gratitud ta pone nos dirèkt bou di Dios su boluntat. Hopi bes nos por pensa Dios su boluntat ta algu difísil pa nos logra. Pero loke Dios ke pa nos ta pa nos ta hendenan obedesido. Anto den e ta obedesido aki nos mester ta hendenan gradesido. Nos por ta hendenan gradesido konstantemente ora nos Para keda ku Señor ta huntu ku nos tur momentu. Ora kosnan, ora kos ta bai bon pa ku nos, Señor ta huntu ku nos. Anto ora nos ta pasando den momentunan difísil, tambe Señor ta ku nos. Anto nos por ta trankil i gradesido pasobra nos sabi ku Señor lo yuda nos pasa dor di e momentu difísilnan ei. Anto gratitut ta guia na alegria i na i ta satisfecho. Ora nos realisá kon bon Dios ta pa ku nos, kon Señor ta bendishoná nos, nos lo ta hendenan gradesido i esaki ta guia ku nos lo ta hendenan alegre i satisfecho. Nos lo ta kontentu ku tur loke Señor ta bendishoná nos kuné. Pero si nos cuminsa wak rond, anto nos cuminsa pensa mi no tin esaki, mi no tin esaya, nos ta bira hendenan cu ta envidia loke otro hende tin, nos ta perde di wak con Señor ta bendiciona nos cu cosnan cu eigenlijk nos no merece. Señor ta bon. Señor ke bendiciona nos constantemente. Anto mas consciente nos ta Kon bon Señor ta ku nos, ku nos no merese nada, pero nada. Anto nos tin asina hopi, si nos bira konsiente di esei, anto nos biba un bida di ta konstantemente agradesido, nos lo por, nos lo hala mas serka di Señor, anto nos lo bira e hendenan ku Dios a krea nos pa nos ta. Men for di awe mi ke kurashá nos pa ora nos ta hasi orashon, nos por hasi orashon pa ta hendenan gradesido. Anto purba tin bia di hasi un orashon pa gradisí Señor so, sin pidié nada. Ke men danki Señor, danki, danki, danki. So tin bia nos tin e tendensia, nos ta kuminsá yama danki, anto despues nos ta bai over na pidi. Laga nos kòrda ku tin hopi bendishon den ta hendenan agradesido. Anto pa ku esaki, mi sa ku tin algun hende ku ta agradesido na Señor pa ku e luna di febrüari. Tiene nan ku a kumpli años, tiene nan ku a kumpli añ kasá, tiene nan ku a kumpli añ boutismal. Pa esaki, mi tin un regalito chikitu pa esnan ku den e luna di febrüari a selebrá un di e fiestanan aki. Mi ke invitá nos pasa dilanti ku nos por kue un regalito ku por ta un bendishon pa ku nos, pa nos. No no hasi ainda luna di febrüari? Mi a haña bolo ke mi sa ku tin hende ku a kumpleaños. Anto nos mester ta gradesido pa tur loke Señor a bendiciona nos cune. Anto nos mester ta agradesido pa nos famianan tambe. Señor a bendiciona nos cu nos famianan y Ministerio di Hogar y Famia tin ke presenta algo algun minutnan. Bon dia, felis sabat rumannan. Nos kier a di parti di e Departamento di Hogar y Famia nos kier a gradisi kada un ku a sostené e siman di Hogar y Famia. Anto pa esei nos tin nos material ku nos kier a parti pa kada ruman. Nos tin e promé material. E material aki, kada un dje materialnan aki, rumannan, ora boso risibí nan, no laga nan keda riba e nagkasha. Hasi uso di nan, hasi bon uso di nan. Pasobra ora bo praktiká loke tin den dje, Lo bo mira e bendishon i lo bo mira e kambio ku Dios ke duna bo den bo hogar, den bo bida. Dus no lag'é keda riba nag kasha. Hasi uso di dje. Mi ta bisa bo sange pasobra ami a praktik'é. Anto bo ta mira e bendishon. Dus, e ta unu pa persona. E ta pa personanan te men pa tur hende ku ta na mesa. Anto kada persona ta bin tuma di dje. Nos ta kuminsá promé ku esun di di e parehanan. Esaki ta solamente nos ta partiele pa e parehanan kasá. Esaki ta solamente pa pareha kasá. Si bo ta kasá. Bo ta bin dilanti, bo ta bin tuma di bo. E hòmber ta bin tuma di dje, e hende muhé ta bin tuma di dje. Dus e ta solamente pa hende kasá. Nos tine e material ta El poder de la esposa que ora, esei ta e hende muhé, anto nos tin El poder del esposo que ora. Dus e hende hòmber ta bin tuma seka Rutsela, Anto e hende muhé ta bin tuma seka Liliana. E ta pa solamente e hendenan kasá. Sí, nos ker a yama tur e personanan kasá, tur e parehanan kasá pa nan por bini bin tuma nan buki. Ok, i ora nos ta bai pa e di dos buki, e di tres buki. E buki aki e ta pa tur esnan soltero i esnan enamorá. Single and gifted. E ta pa tur esnan soltero i esnan enamorá. Bo por bini dilanti, bo ta bin tuma bo buki. E ta unu pa persona. Kada persona ta bin tuma di nan. Si rumannan tin kalke pregunta, rumannan por aserká ami ku Ruthsella despues di servisio. Asina ki nos ker a yama danki. Danki na e famia di di Dios. Ke gradisí nos kada un ku a partisipá awe den e programa di Sabat Skol. Anto mi ke invitá e maestronan pa lanta para pa nos por hasi un palabra di orashon. Nos ta resa. Nos Tata ku ta na shelu, bo nomber sea santifiká. Señor, nos yama danki, Señor, den manera ku bo tabata ta huntu ku nos durante di henter siman, Señor, i awe tambe, o bon Dios. Nos yama danki, Señor, den manera ku bo a yuda nos ku nos por a pasa den bo palabra. Guia nos, Señor, ora ku nos ta bai kompartí ku nos alumnonan, Señor, ku nan por wòrdu bendishoná ku e bendishon ku abo tin pa ku nan dor di studia e lès, Señor. Keda ku nos, mi ta pidi gradisí den nòmber di Hesus. Amèn. E lès di e siman aki ta birando mas kayente. Ta bisando, Sabiduria pa un bida rekto. Anto nos ta pasa riba e versíkulo di memoria, Siña nos konta nos dianan, pa nos por haña un kurason sensato. Sabiduria. Pa nos drenta den e les tin asina tantu kos ku nos nos tin ku pasa den den yen. Nos tin ku pasa den sabiduria. Sabiduria. Kiko ta sabiduria? Segun nos a lesa e studia e les, sabiduria. Kiko ta sabiduria? Sabiduria. Ke sabiduria? Nos a tende e parti di hermana. Ken mas? Kiko ta sabiduria? Si. Ke mendi ta buta na práktika e informashonnan ku bo a haña. Ke men di bo ta haña un revelashon, e ta e informashon, bo ta haña komprendementu, despues ta bin sabiduria. Si bo no haña un revelashon, si bo no haña e komprendementu, bo no por apliká sabiduria, pero Dios ta na bo tur. E buki di Salmo, bèrdat, e ta un buki grandi. Si bo mir'é, e ta e kurason di e Beibel, e ta nèt meimei di Beibel. Tambe, si. Fe prinsipio te final e ta wanta un liña. E ta grandi, pero e ta wanta un liña. Sabiduria ta hiba bo wak. El a kuminsá, el a bisa, Bendishoná ta e hende ku ta kana di sierto sistema, anto e hende ku ta meditá di dia anochi den e lei di Dios, anto e ta terminá ku laga tur esnan ku tin rosega alabá mi. Ke mende esei ta sabiduria. Sabiduria ta kuminsá despues ku bo haña informashon. Dios no ta eksigí sabiduria di bo sin a duna bo informashon i e komprondementu. Ke mende esei ta sabiduria. Ke mas? Kiko mas nos haña di sabiduria, rumannan? Ki mas nos haña? No e mas no haña nada mas di sabiduria? Anto, mi a gusta kon e lès a pone. E ta definí e sabiduria, pero wak kon el a pone. Nos wak na balachi 89. 89. Blachi 89 na komentario. Sa ku nos tine, esun ku tine na blachi 89 na komentario. Ta bisa e teksto klave pa komprondé sabiduria ta Proverbio unu shete. Ta wou e ta bin. Es pa bo por bira sabí bo mester tin rèspèt di Dios promé. Esun ku no tin rèspèt di Dios ta menospresiá sabiduria. Ta menospresiá sabiduria di bida i e no ta aseptá korekshon tampoko. Ta wou e ta bin. E fundeshi di sabiduria bíbliko ta e rèspèt pa Dios. E, e, e fundeshi ta e, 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 ta e, e rèspèt pa Dios. Wak e bida ku e yunan di Dios ta biba òf e kristian mester biba ta e rèspèt pa Dios. Anto un pida mas ku kaba nos kaba definishon ta bisa bo, pa bo tin rèspèt, tin rèspèt di Señor ta nifiká odia maldat. Imposibel ku bo por tin sabiduria, bo por ta sabí, anto bo ta pro maldat. Sabiduria ta bini for di e bondat di Dios. Sabiduria no ta yega promé. Korekto. Sabiduria ta un resultado di algu ku ta bin promé. Anto e lès ta bis'é ku e ta e resultado di e preseptonan. Korekto. E korekto ta e preseptonan di Dios. E ta bini di. E ta yega. Yes, pa nos no komprondé ku sabiduria hopi bia. Ku ta inteligente, ta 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 kosnan, nos ta bai ku el den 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 nos ta haña sabiduria den na skol. Pasobra mi tin un un korekto, mi tin un HPD, mi tin un mi tin anto e importante ripará bon. Sabiduria ta es temor di Dios. Pasobra wak, bo por tin niun skol, pero bo por tin sabiduria si. Pasobra no ta e hai ku bo siña, e kaminda ku bo ta, pero ta e rèspèt pa Dios ku bo tin i bo tin loke ku Dios a duna bo. So, sabiduria ta bini di Dios. Esei ta e parti di e parti di sabiduria. Anto manera nos ruman Salud a bisa ku ta ku ta e e e kon e e e si e e preseptonan e preseptonan di Señor. Anto kiko nos ta hende presepto di Dios? E lei di Dios. Imposibel ku bo por tin rèspèt pa Dios anto bo no ta wardando e lei. Wardando e lei min ke mende pa nos ban ban hasi esfuerso pa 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 esei. Tin Señor den nos bida pa e hasi esakinan den nos bida. Pasobra. Warda, un hende por bisa bo, si, mi tambe ta warda lei. So mi no ta mata, mi no ta hòrta, mi no ta hasi nada di esei nan. Pero resultado di esaki ta kòrda e sabiduria di Dios ta loke ku Dios tin ku hasi pa bo den bo bida. Pasobra mi bringa pa no hasi esaki, mi ta kibra otronan, anto esei ta hasi e e e e e e e no ta hasi bo e sabiduria di Dios. Si, ruman? Si. Nos ta comprende wak e bida di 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 e cristian e bida di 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 ku nos ta briba pa warda e ley ku nos no tin ku bringa pa warda e ley nos tin ku bringa pa ta serka Señor pa e e e e kosnan ku el a hasi na nos fabor ta konta pa nos si nos ruman. Bounan ku sabiduria ta reflehá un kompromiso kontinuo di kana den fieldat na Señor. Esei tambe ta un parti ku konektá ku e otronan. Esei ta tur ta parti di sabiduria ta bai tur ta bai na Señor bek. Nada no ripará ku nada no ta bai na e hende, nada no ta bai na su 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 forma di di ta sabí. Pa ta sabí, bo mester ta bai serka Señor pa E por hasi esaki den bo. Sí, Esun ku tin tur kos, esun ku tin e sabiduria, esun ku por duna bo tur kos. Anto si bo entregá tur kos na su man, tur kos ta bini na bo fabor tambe. Awor hermana papia di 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 e e e palabra loke ku e e e parti ta bisa bo, bo palabra mi a skonde den mi kurason. Wak, hopi bia nos ta hasi kosnan sin sa ki e resultado ta. Anto e ta mustra bo ku mas bo ta den e kosnan di Señor, mas bo hinka e palabranan aki den bo kurason, mas bendishon bo tin. E lès, mi a gusta e lès el a bisa asina aki, Dios, mi ta bai yama asiki rato, ke men bendishon ta wardando, pasobra hopi bia nos ta pensa ku lei ta bira un karga, anto e les ta bisa bo ku lei ta un bendishon e ta, ta un bendishon pa e yunan i un bendishon i mi pone ahí mi ta tira si nos. E lei no e ta mes meskos ku un spil. Ora mi mira mi kara den un spil ku tin un mancha na dje, e spil no por hasi nada pa mi. Pero mi por disidí di dal e spil kibr'é òf mi por disidí di atendé ku e mancha. Asina e lei ta. E lei ta solamente mustra mi e eror ku mi ta den dje. E no por hasi nèt nada pa mi. Si mi tin e lei di e lus kòrá, Na e lus kòrá ei no tin nada, nada, solamente e lus kòrá t'ei. Pero den mi kurason si el ei ta. E ta bisa mi den mi kurason, M'a skonde mi palabra den mi kurason pa mi no peka kontra bo. Ora ku mi mira e lus kòrá, mi ta mira den mi kurason el ei ta bisa, Si bo pasa ei den bo ta muri. Anto mi ta primi brek. Pasobra outomátikamente no tin ku bisa mi ora mi yega den lus kòrá ku mi tin ku primi brek. Outomátikamente den mi mi ta kore di mi kas te Westpunt mi ta pasa den un kantidat di lus kòrá. No tin bisa mi ku e brek ni mi mes. Den mi subkonsiensia e ta komo kaminda e lei ta ei den mi ta kue. Ora ku bo kombertí bira adventista no kòrda bon, bo no ta kome karni porko, e ta wòrdu skibí den bo kurason. E lei ta bisa bo bo no kome nada ku ta impuru, pero den bo kurason ora bo mir'é bo no tin mester ning'é pasobra bo no ta kumpr'é mes. Esei ta e benefisio di tin e lei den bo kurason. Pasobra pafó e no ta yuda bo ku nada. Dios a skibiele den e nan su kurason. Anto e ora el a duna efekto. Anto hende por disidí di ignor'é siendo ke ta den su kurason. Ta p'esei e poder ta warda bo palabra den mi kurason. Señor a hasi, manera nos ruman Salvador bisa, Señor a pone e tur e kosnan aki den e kurason di e hende. Ke men, ke men algun bia no, un hende ku no sa, ora ke yega na algun kos e ta ripará ku hey, esaki, esaki no ta kuadra, pasobra e tin kai den. Si nos ruman? Si. Esei ta importante. Pasobra e lei ta pa nos bon. E lei no ta hasiendo nada malu. Lei ta hustu ta. Si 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 bo tin e bida di Cristo den bo ta biba, lei no ta un problema pa bo. Lei ta bira un problema ora ku mi ignor'é, ora ku mi ku mi kuminsá hasi kos kontra di dje. Anto einan e ta bira manera un un kos kontra mi, pero e lei ta na mi fabor e ta. Si, si. Ta ken ta siña e baby e lei di gravedat? Ken ta siñ'é? Bo ta hasi snik e e e mester ta sera su kurpa. E lei di gravedat ta den dje ta. Dios a put'é den dje manera bo. Asina manera porque lege bai e sera curpa no, pero ken sin e ley asina ta. Berdad Señor ta hinca e cosnan den su corazon. E les ta papia di conta nos dianan. Ami no a comprende. Ken a ken por bisa mi con Señor ta kimen conta bo dianan? Les ta bisa den e versiculo siña mi conta nos dianan. Pa nos por haña un kurason sensato, konta mi dianan. Kon mi ta hasi konta mi dianan? Sí, nos ruman? Si bo e fabrikante di un outo e ta e ta fabriká e outo ku e dianan ku e outo ta yega. E por pasa bai mas, e por pasa sin bai mas. E outo por konta su dianan, abo por konta e dianan pa e outo. Dios ta e fabrikante di hende. El a duna bo un kantidat di dia pa bo biba. E kantidat di dia ei, den Beibel ta bisa shetenta, e por pasa bai ochenta, e por sigui bai pa forsa. Pero awor pa Señor siña mi konta mi dianan, dia ta konsistí di ora, e ta konsistí di di minüt, di sekònder. Mi tin ku siña balor'é pa e manera ku Dios a krea no, no ta ama krea mi mes. Ta Dios a krea mi, esaki mi tin ku hasi pa mi tin benefisio. Un hende ku no a konta su dia, sierto momento e ta yega na un edat, un kaminda, e kurpa ta kai lag'é, pasobra e no a konta dia. Wak, Beibel ta bisa esaki den Eklesiastes diesdos unu, ku, sí, kòrda di bo Kreador den e dianan di bo hubentut, promé ku yega dianan malu i añanan ku mi ta bisa ku mi no ta kontentu ku esakinan. Pero si Dios siña bo konta bo dianan, bo ta kontentu ku nan pasobra e tin e propósito pa bo. Tur dia, Salmo ta bisa bo tin ku alabá Dios tur dia, bintikuatro ora. Ta mester rekonosé ken Dios ta. Esei ta konta mi dianan. Dios ta bai ku mi. Ta e nan mi dianan to. Yuda mi konta nan pa mi tin sabiduria. Ke meni mi ta biba te na final, mi ta drumi, mi ta lanta mas na final. Mi ta keda krekeche ta bringa ta lucha, asina mi ta konta mi dianan. Sí. Amen. Amen. Si. Ta ki mi ta hasi aki? Si. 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 Nos humano mester comprende cu ta conta nos dianan si nos tuma salud di mis mas. E pida cu mi ta kere agrega. Wak, hopi hende ta bisa, si mi tabata sa cu ta asina ki ta kina lo mi bin, mi pidi pa mi bin. Pero ora bo punta nan bo ta bay anto? E tampoco ke bay. Bati. Awel, importante ta cu bo ke keda aki, laga Señor yuda bo conta bo dianan, e cos ta cambia. Importante. Loke ku a maya di e parti di konta bo dianan. Wak. Hopi parti. Maya esaki tambe. Maya, e ta kuminsá ku esaki. Ku Beibel a bisa 70 sobranan ta pa forsa, pa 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 grasia ke sei nan. Kiko bo a hasi tur e dianan ke dianan ku bo a haña? Kon bakana. Dies kiko ba tur e kosnan aki si mi si mi tabata sa lo mas di otro anto e bida esei ta un dje partinan ku mai wak pero awor e ta bira importante mi a perde tur e dianan di no a konta. E importante ta ku Señor a bisa mi awor ku loke loke ku mi ta awor ta loke ku mi tabat ku loke ku mi a skohe ayera. Loke ku mi ta awor ta loke ku mi a skohe ayera. Algun bia nos no ke ta loke nos a skohe mas. Tin bia nos ta loke ku si mi tabata sa, si mi atrobe, si mi ta tin ku bolbe skohe ku e sabiduria ku mi tin awor aki òf ku e konosementu ku mi tin awor aki, ayer lo mi a skohe kompletamente di otro manera. Si. Mi ta tine. Si. Anto awor, pero ki bunita ta, mi a gusta ki bunita ta, tin un kantika ta bisa. Awor Señor ta duna bo un blachi blanku, shelu kompletu pa bo, anto e laman komo un ink pa skibi, skibi tur loke ku bo ke, ku skibi tur loke ku bo ke, ku bo no tabata sa. Ku lokenan ku bo no ku bo ke awor aki, Señor a duna bo shelu kompleto, un blasi pa bo skibi. Anto e enk no ta kaba, ta laman. Skibi tur awor. Señor ta duna bo un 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 awe di nobo. Un ta pasobra mi a skohe malu den ayera ku Señor a kaba e kos. Señor ta duna bo otro oportunidat pa bo skibi kosnan nobo, pa bo bolbe. Anto awor ku bo tin e sabiduria di dje, awor mi ta imaginá mi ku nos lo skibi tantu kosnan nobo. Anto kiko ta pasa? Importante ta awor nos por skibi e amor ku e tabatin pa nos tambe di nobo. Tur loke ku nos ku ku e lokenan ku nos a hasi robes. Lokenan ku nos a pensa ku tabata bon, awor nos ta ban skibi nan di nobo pa Señor riba e parti. Si nos. ta e salmonan aki nos ta mira ku ku tabata parse un buki di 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 antes ku hendenan tabata ta usa pa pa tur klase kos, awor e ta un buki ku ta bendishon so e tin pa nos. Anto mi a gusta e parti e ta bisa tambe ku e yunan di Dios ta pasa den pruebanan. Prueba no ta pa bo kai. Ainda ta bisa bo si bo kai, si bo kai, mi mi ma gust'é, ma mira, ma mira, ma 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 highlight asina diki ku ate aki. Pues e meta di prueba di Dios di e fe, si, ta papia di Jose no. E meta di e prueba di Dios di e fe di Jose tabata pa kita kualke duda di e promesa di e Dios i a fortalesé e konfiansa di Jose den e guia di Dios. Wak prueba ora ke bini no ta pa nos kai, esei nos sa. Esei ta pa nos pa nos krese. Anto den e e e parti di Jose ta mustra bo kon kon e pruebanan a bin. Un kos mi ta gusta, Jose no tabata sa mes kiko lo bai sosodé kuné. Si a si Jose tabata sa ku e lo a bira di dos hòmber den e e pueblo, su kaminda lo tabata otro manera. Lo e no a skohe pa e kamindanan ei pa e kana. Pero Señor ta tin ku pas'ele pa pa e pa por a yega einanan. Ta meskos ku nos awor aki. Si nos no pasa den prueba, mi por imaginá mi ku ora ku nos no por imaginá mi kiko Señor tin prepará pa kada un di nos. Señor tin un kaminda prepará ku e tin ku hasi nos prepará nos pa nos por yega ya. Si nos mas aluna. Loke ta pasa ta si bo kohe ehèmpel di José tambe, el a terminá na un puesto hopi altu. Ke disir bo tin ku komprondé ku e pruebanan no ta piedra di trompeká, nan ta un stepping stone, ke disir nan ta un stupi pa subi riba dje. E pruebanan ku ta bon, e boluntat di Dios ta bon i su propósito ta bon. E palabra di Dios, e boluntat di Dios i e propósito di Dios ta unu. Bo no konos'El, bo no por hañ'é pasobra e mente di bo ku e mente di Dios ta way back. Pero ki ta pasa? Bo tin ku konsiderá kada prueba. No komo un piedra pa trompeká, pero komo un stepping stone, ta un stupi pa mi sigui bai ariba. Pasobra e boluntat di Dios bisa ta bon, anto bo tin ku komprondé ku wak, Dios ta hasi tur kos obra huntu pa bon pa esnan ku ta stim'é. Mi trabou ta pa mantené e Palabra di Dios den mi kurason, demostrando e amor ku mi tin p'e. Si Jose tabata sa e kaminda ku el a tin ku pasa, el a bira bèk. E por ta kens, e no ta bai logra. Si Dios bisa bo e kaminda ku bo tin ku pasa pa bo logra bo salú, pa bo logra bo finansa, pa bo logra un bon famia, bo no tin ku pasa dje. E kaminda ta duru, pasobra ora bo mira ku bo wowo, p'esei e ta bisa, no kana bo medio di bista, kana medio di fe. Pasobra ora bo mira, anto si bo laga otro hende na bo opinion, Bo ta bira bek mal yei. Esei ta un hopi importante wak si nos wak manera nos a salud pa Jose y nos kuele den nos tempu tambe nos tabata den mesun kos si nos mira kiko Señor tin prepara pa nos anto kiko ta e kaminda ku nos nos ta prefera di Señor laga para Señor danki danki p'esei si asina i si no anto ta anto ta ta p'esei e e e e bida di Jose ta duna nos forsa e ta mustra nos ku na no wak e kaminda wak e final. Anto esei tabata ta, esei ta e e e e forma ku nos tin ku mira bida. Bida por ta kon duru, e por bati nos, tin bia nos ta kai, tin bia nos ta, tin bia nos ta wòrdu lesioná. Manera Jakòb, el a wòrdu di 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 dal den su heup pa pa ta kana kokochá. Pero na final, kon nos ta yega na unda no unda Señor ke hiba nos? Jose a pasa segun ami pa bo por yega einan no ta un bida si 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 si. Si, ke men tur e kosnan, el a haña asta oportunidat di hasi kosnan robes, el a desidí di, di ke men el a preferá di bai prizòn i no kibra ki lei di Dios. Ta kiko prizòn a yud'é pa yega kaminda tabata? Ke men e. Si, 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 si. Nos ta, mi ta agradecé e maestronan. Juana daki pa e les. Otro. Anto nos ta bai terminá ku un palabra di orashon. Nos ta resa. Nos Tata ku na shelu, nos sea santifiká. Nos te amo danki, Señor, den manera ku bo tabata ta huntu ku nos i ku bo a dirigí e lès. Laga nos por sigui studia anto nos por sigui kompartí un ku otro. Keda ku nos, nos ta gradisí den nòmber di Hesus. Amèn. Bon dia mi rumannan, felis sabat. Awe mi ke propaganda rumannan trobe ku dia diestres di aprel pa dia bintishete di aprel nos ta bai tin un tremendo kampaña den nos iglesia di montaña aki. Nos ta bai tin un kampaña evangelístiko Famianan den e mishon. Warda, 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 warda un ratu. Mi ta propagandando e kampaña. No, warda un ratu, warda un ratu. Bo ta propagandando un kampaña. Pero bo a siña nos kon nos tin ku bai hasi pa nos por hiba e mensahe di e kampaña? Kon nos ta bai hasi kos ei? Bo por propaganda e kampaña pa iglesia pa nos so. Nos tin ku propaganda e kampaña pa henter iglesia, instruí e iglesia kon ta ban hasi e kampaña aki, kon nos ta ban propaganda esaki. Sí, m'a bisa, m'a bisa bo tòg, nos a parti fe desèmber nos ta preparando, nos a parti un karchi pa bo skibi nòmber di e hende. Bo haña e karchi? Un karchi blanku. Ate aki, ate aki, ate aki, ate aki, ate aki, ate aki, ate karchi aki. Nos a parti un karchi, tur hende mester haña un karchi asina aki. Nan mester a skibi nòmber riba dje. Abo yena bo nòmbernan? Si, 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 si. Bo skibi bo nòmbernan? Unda bo karchi ta? Ai, mi laga mi karchi na kas. No, bo pone un karchi pa bo skibi e nòmbernan di e hendenan riba dje. Bo sa dikon e karchi mal mi ta lubidá tur dia en ke den mi Beibel ku den mi buki lès ora mi ta studia. Sí, bo tur en ke den bo Beibel ku bo buki lès no, pa bo por kòrda. Hende ku ta lubidá pa bo por kòrda, pa bo por hasi orashon pa e nòmbernan ku bo tin. Bo mester resa, bo mester resa pa e nòmbernan aki. Señor a bisa no, Den e tempu aki, e úniko forma ku nos por logra ku hendenan por habri nan kurason, ku nan por tuma desishon pa sigui Kristu, ta dor di ayuno i orashon. Ta p'esei nos ta resa. Ta p'esei nos ta resa. Pero awor nos tin ku resa pa e hendenan i so ku nos a skibi nòmber riba dje awor, nos bisiñanan rondó di iglesia awor. Tur nos tin ku resa pa nan. Nos tin ku resa pa nan i nos tin ku bai den ayuno. Nos tin ku bai individualmente den ayuno. Bo tin ku yuna na bo forma. Bo tin ku papia ku Dios. Bo tin ku roga na Dios pa Dios yuda bo pa ora bo bai e kurasonnan por habri. Dios ke salba bo mes tambe. Ora bo resa ku bo yuna no, bo mes Dios ta atendé ku bo, tòg? Ok, ok, ok. Awor, no tin otro forma mas ku nos por hasi kos akinanan? Nos por resa ku yuna so, t'esei so? Bo ta kòrda, nos nos a traha un plan mas, bo ta kòrda? Bo ta kòrda nos a traha un plan pa dia 31? Nos a papia di un vigilia tambe, tòg? Ah, Ki bo bisa di esei? Bèrdat, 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 bèrdat. Bèrdat, dia 31 di mart nos tin un vigilia akinan di seis or djatardi te djesdos or djanochi. Bèrdat. Ke menti, si mi no logra resa anto riba e karchi tur dia a bai resa pa rònt iglesia dia di vigilia si mi por resa pa nan? Nos ta kontinuá resando e dia ei. Bo tin ku hasié pa e dia ei nos ta hasié masalmente huntu den iglesia. Nos ta bin fortalosé nos mes. Nos ta bin resa masalmente huntu. Kòrda bon, mas hopi nos ta, mas poder lo tin. Nos lo haña poder nèt dilanti di e kampaña pa nos bai drenta den e kampaña. Oke, oke, oke. Pero awor kiko mas nos por hasi? Nos puntra ruman Irene para banda di nos ei, ta para ketu? Sí, mi rumannan, interesante, mi rumannan, boso ta skucha, mi ta skucha ku kuater orea, mi ta skucha ku kuater orea, mi rumannan, pero mi rumannan, boso a tende ta orashonnan so nos por hasi? No, mi rumannan, kòrda, den pasado bo ta tin hendenan ku bo ta tin kontakto ku nan, ta bèrdat? Anto bo no a buska nan drechi mas, ta un di nan bo tin ku hasi. Masha importante ta pa bo ta cera kontakto bèk atrobe ku nan. Buska e hendenan aki. Buska e tipo di hendenan aki, mi ruman. Buska nan bek, tene kontakto ku nan. Mi rumannan, nos tin bukinan di les. Nos tin lesnan. Bosan ta kòrda nan ku bosan a studia kuné? Anto bosan a na laga na keda mane un valei di desishon ahe? Mi rumannan, ta bon pa bo tin kontakto ku e tipo di personanan aki. Anto si bo tin hende awor aki, mi rumannan, ta bon pa bo drenta den un estudio ku nan. Importante ta, mi rumannan, kòrda sera amistat. Tin amistat ku hende. No warda dia diestres yega, anto e dia ei bo ta bisa nan tin un kampaña. No! Tin amistat ku e personanan. Sera un amistat ku nan, sera un amistat ku nan. Resa, pero meta resa, kòrda traha tambe. Nos ta resa, pero nos tin ku traha. Kòrda bo, nos ta hasi orashon sema ne Nehemias. E tabata hasi orashon, pero e tabata traha tambe. E tabata hasi orashon, pero e tabata traha. Mi rumannan, ban pa e kampaña, ban pa e kampaña. Sèlnan, bosan ta moviendo kaba? Bosan ta den akshon? Bosan a kuminsá pensa kaba kua direkshon bosan ta kue? E kampaña ta pará ta wardando nos. Jacqueline. Pero mi kier sa nos falta net shete siman, toch? Net shete siman ku ta e sifras kompleto, e sifra perfekto. Ke men ku nos kuminsá for di awe, shete siman nos tin pa nos hasi kiko? Pa nos ban prepará. Pra pa e kampaña. Anto hermana Irene, dia 31 tambe tin algu, toch? Dia 30, dia 30. Sí, dia 30, importantísimo! Ta kon mi por a lubidá e nèt esaki? Mi rumannan, kòrda nos tin e salida pa nos ban sali repartí invitashon den nos bario, mi rumannan. Amèn. Laga nos ban ban hasi e parti ei. Bini bo basié den bo bario kaminda bo sèl ta, prepará pa bo bai enanan tambe, mi rumannan, ku bo por hasi e invitashonnan. Pa ku e kampaña. Kòrda bo, e kampaña, mi rumannan, ta solushon pa problema. Kie ta solushon pa problema? Nos tin solushon akinan pa problema. Anto e último sabatnan ku ta bini aki promé ku un kampaña, kada sèl ta bin haña un sabat pa nan bin presentá kiko nan tin i propagandá e kampaña. Kòrda bo sèl. Nos ta spera kada sèl, kada sabat ku bini Te ora e kampaña yega. Anto ki ta e lema? Ki ta e lema ku nos tin ku hasi? Ku nos ta kanta tur ora? Nos ta bai. Nos ta bai. Nos ta bai. Bo ta bai? Amèn. Nos ta bai. Iglesia Montaña? Iglesia Montaña? Paden pafó? Paden pafó? Iglesia Montaña? Den nòmber di Señor. Nos ta bay pasa mesora pa e anuncionan cu nos tin. Nos ke anuncia. Awe mainta, djasabra 24 di febrüari i mañan ku Dios ke djadumingu 25 di febrüari 2024 nos klupnan di Padvinder i Aventurero ta kontinuá. Awe sinku or di atardi anto mañan ku Dios ke dies or di meinta pa mitari unu. Nos ke rekordá tambe kada un Padvinder Aventurero lidernan ku 31 di mart lo ta bai tin inspekshon di nos unifòrmnan. Sòru pa tur e rekesitonan di nos unifòrmnan por ta kla di forma ku esakinan por wòrdu inspekshoná. Nos ta sigui mesora ku nos drumband, nos práktika di drumband lo kontinuá djamars awor 27 di febrüari, mitari shete pa mitari nuebe aya na e vèlt di Casa Grandi. Djamars tambe nos lo tin nos Master Guide aki na Youth Building Montaña, esaki lo kontinuá di shete or pa nuebor di anochi. Benefisio di kome saludabel. E invitado lo ta Stichting Een Nieuwe Start. Esaki lo sosodé 2 di mart 2024, 5 or di atardi pa 7 or, aki na Iglesia di Montaña i nos lo tine den Hubentut Adventista. Parti atardi. Ministerio di Hende Muhé Adventista Montaña, Sende bo bida di orashon na kandela. E presentador lo ta hermana Claire Isidora. Anto nos ta bai pidi tur e hende muhénan pa por fabor bisti na blanku anto ku un toke lila. Esaki lo ta otro siman ku Dios ke 2 di mart nos ta warda nos hende muhénan tambe nos hende hòmbernan kuartu pasá di nuebe pa mitar i un aki na Iglesia Adventista di Montaña. Anto pa sera e anochi, esaki sí lo ta solamente pa nos hende muhénan, nos lo sera e anochi ku un movie night aki na nan mitari ocho pa dies or i nos lo hasi e aktividat aki riba e vèlt aki na Montaña mes. Nos dia di hermandat lo ta otro siman tambe 3 di mart, djadumingu. Nos tur ta bai drenta konvoi pa nos bai Banda Bou. Awor pa nos por hasi esaki nos tin ku inskribí sino nos tur ta bai yega para kinan anto nos yun no por bai. Nos tin ku inskribí, esaki tin un kosto di 10 florin maras na dje. Anto nos rumannan por inskribí serka Jilka òf serka ami mes persona. Laga nos inskribí di forma ku nos por tin un kalkulashon di kuantu persona ta bai pa nos por reservá e bùs. Si no nos bai yega para kinan, anto nos no por bai Banda Bou lástimamente. Bon, por fabor laga ku nos por inskribí di forma ku nos por hasi e kalkulashonnan nesesario pa e aktividat aki por bai di un manera korekto. Ta pre, Sabbat Skol i Iglesia Adventista di Shete Dia Montaña ta presentá e programa di invershon. Hasi Dios, ami ku abo su sosio dor di forma bo propio plan di invershon. Esaki lo sosodé djasabra 9 di mart, kuarto pasá di 9 pa 10 or aki na Montaña. Laga nos kòrda riba nos plannan di invershon pa nos por hasi Dios nos sosio. Hubentut Adventista Montaña ta presentá tambe Prinsipio di e Normanan Kristian den nos orario di Hubentut Adventista, sinkor di atardi pa shetor, aki na Iglesia di Montaña, esaki lo ta 16 di mart. Prinsipio di e Normanan Kristian, e lo wòrdu presentá pa e presentadó Hermana Shirley Libiey. Hubentut Adventista Montaña relashoná ku nos programa òf nos aktividat di tur aña Global Youth Day na nivel di asosiashon, nos lo bai hasi un impakto nashonal hubenil na e fecha 23 di mart 2024. Pa e programa aki por hasi pedido di flanè, nos por pidi flanènan di Global Youth Day. Serka Lider Wiley nos ta hasi e pedido aki promé ku 18 di mart i tin un kosto mará na esaki di 25 florin pa bo tambe por partisipá den e programa aki huntu ku bo flanè di Global Youth Day. Konekshon bíbliko. Nos tin konekshon bíbliko tambe. E bukinan ku tin ku wòrdu studiá, nos kada un sa di esaki. Aha, e bukinan ku tin ku wòrdu studiá, e konekshon bíbliko lo tin di Aventurero, Padvinder i tambe e hóbennan. E aventureronan ta esnan di seis pa nuebe aña, padvinder ta dies pa diesinku aña i e hóbennan ta dieseis pa 30 aña. Kada un di e kategorianan aki tin nan rekesitonan ku nan mester studia. Mia Empowerment for 2024, Bai i hasi nan mi disipel. Ya esaki lo ta na Akoya Curaçao Resort di 18 pa 20 di òktober 2024. E sobrá informashonnan ta pará riba e riba e poster. Sí, danki. Mi ke yama rumannan masha danki pa e rumannan su atenshon pa e anunsio aki. Promé ku mi baha mi djis kier a menshoná algun nòmbernan di personanan ku a ser pidí pa por keda atras pa e ministerio di hende muhé. Bon, nos ta pidi e siguiente personanan pa keda atras. Si bo tende bo nòmber, por fabor laga nos keda atras. E promé persona ta bira Igna Clarenda. Hilda Martes, Solange Paula, Ruthsela Job, Yvonne, Lenny, Maria, Lupita Winster, Lilian Wever, Jenny Bonifacio, Aura Sentiago, Jacqueline Prosper, Solange Felicia, Hermana Godi, Beatriz, Maya Jacinta, Anaís Polonius, Soraima Domatilia y Silva Cherie. Masha masha danki pa kada un di rumannan su atenshon. Felis Sabat! Nos tin un partisipashon ku nos ke pone iglesia na altura dje. Nos pastor ku ta Herbert Presentacion a wordo nombra oficialmente na asociacion como secretaria di asociacion y su querido esposa cual ta Claudette Presentacion a wordo nombra como lider di oracion. Amen. Pues anto esey ta e cambionan cu nos tin so un tempo cortico. Di pastor y su esposa lo ta trahadornan oficialmente vota y nombra den asociacion. Mi rumannan, masha danki pa boso atencion. Rumannan, nos ta den presencia di Señor, laga Señor keda corda cu nos, cu Señor t'ey pa na fabor di cada un di nos. Sigui ta meditando riba e e palabra di Señor, pasobra ora cu momentonan yega, Señor ta cla pa bendiciona nos. Bon bini na cada un di nos. I spera ku ora ku terminá nos por bisa danki ku nos tabata aki nana. Nes momento aki nos lo yama e diakononan pa rekohé e diesmo i e ofrenda di awe mainta. Sera konosí ku Anthony, un tata dediká ku manera míles di mayornan kristian ta eksperenshá e mesun doló di kurason. Su tres yunan adulto a bai for di iglesia. Kada un, bibando ku nan famianan, no ta mustrando niun deseo pa asistí na servisio di iglesia. Pa e inkomodidat di nan yunan, Anthony konstantemente tabata invitá nan pa bin iglesia i persistentemente tabata papia tokante e peligernan di ta leu for di Dios. Kariñosamente nan tabata pidi nan tata pa stòp di invitá nan pa bin iglesia. Anthony a intensifiká e orashonnan pa su yunan. Miéntras ku e tabata resa un mainta, un skritura partikular a pasa den su mente, Kaminda bo tesoro ta, einan bo kurason tambe lo ta. Mas e resa, mas e vèrs tabata resoná den su mente. Anthony a tuma un desishon firme. Durante un reunion familiar, el a informá su yunan ku el a konsedé nan petishon i lo no insistí pa nan bin iglesia bèk. Pero, tin un kondishon, nan mester debolbé nan diesmo i ofrenda na Dios. Sorprendentemente, e yunan aseptá e akuerdo. Pensando ku nan lo no wòrdu molestiá mas ku invitashonnan pa bin iglesia. Pero ku tempu, algu ekstraordinario a pasa. Anthony tabatin e privilegio pa mira su tres yunan bolbe bèk na iglesia. Den e konteksto di e diesmo i ofrenda, Elena White ta bisa, Tin negligensia grandi di parti di mayornan den buska pa pone e interes di nan yunan den e kosnan di Dios. I e ta sigui bisando, Den hopi famia, e muchanan ta wòrdu lagá afó for di e asuntu aki komo si fuera nan ta sernan iresponsabel. Segun ku nos ta trata pa protehá e kurason di nos yunan, laga nos motivá nan pa pone Dios i su kousa promé. Laga nos invitá nan pa fervientemente debolbé nan diesmo i ofrendanan di promesa na Señor. Si nan tesoronan ta den shelu, nos por ta asina sigur ku nan kurason tambe lo ta einan. Laga nos tur pone nos deseonan último i Dios promé. Feliz Sabat ku Dios bendicion un kada ricamente. Awe meinta mi tin pa haci dedicacion di un baby. Mi ta pidi e tata di e baby ke o bin dilanti. Sin e baby. Ya pa. Bin, bin serka mi, mi amigo. Bin serka mi. Kon ta e nomber papa? Kon? Jenko Maduro. Kon ta ku bo Jenko? Si? Jenko bo sa landa? Bo por landa bon? Bo por landa, ma gosa bo, bo drechi. Ok. Jenko, ku ki edat bo a siña landa? Chikí. Bo ta kòrda kon bo a siña landa? Bo wak como pensa den un secondo, tu cu a bin bek atrobe, bo ta corda e meneer, tu cu a corda bek atrobe, no? Ok. Bo sa, danki Dios nan a siña bo landa cu bo landa. Pasobra nunca mas bo a lubida locual cu e meneer a siña bo. Dios cu bo cay na awa awe, ta nifica cu bo por tene bo bida, bo por tene bo bida, bo por bringa, bo por sobrevivi. Ok, importante. Jean, mi no por landa. Ami por landa papa. Mi kai nao mi tin hopi chens di hoga pasobra ami no mi no wòrdu siña. E prome bia basiki nasi ku mi pushamle mi kai den e dipta di SDK. Maya vrees ku miedu te awe ku ta den mi. Mi tin miedu di laman. Foi chikí dor ku na benta mi ma keda ke koi. Bo ta bai tin un problema. Pasobra bo yu amo mester siña landa. Pero ta fácil bo siña landa na laman, so bo sa ta kon. Pero bo mester siña landa riba e kaminda spiritual. Bo sa Shenko, Dios ora e ta ta wak riba tera, el a wak dia bo ta kishiki su orea. Bo ta hari? Dios a wak bo dia bo ta grabata su orea. Dios djen sa den ki tinka su kurpa. Pasobra Dios di bo no sa ku e yu ku bo prokreá ei bo ta bira responsabel p'e. Awe bo tin un yu, bo ta orguyoso di bo yu amo no. Ta bo bida esei ta no. Bèrdat ta bo bida. Bo riba bo bida eterno. Beibel tin un teksto ta usa jan ku mi ta bisa awe. Proverbio kapítulo 22 versíkulo 6. Instruí un mucha den e kaminda ku e mester kana. Kes pa bo landa, bo mester a siña hasi e koi. Rumannan sa, na Piri Maripampun un bia sabat mainta, m'a mira e mener siña e muchanan kita miedu di duik. El a pone nan para den un kren, anto di ku nan, Bosan ban wak ken por tene su kara bou di awa mas tantu. E popositunan ta un wega ta pa nan, eh. Nan hinka pega. Pero tur kos pa wak ken ta gana. Pero lokual ku e ta ta hasi ta train nan hinka nan kabes ku e auto kita fris di awa. Es desi, den e lokual ku ta hasi komo wega ku nan, e ta siña nan. Pap, den wega no jan ku bo por hasi hopi kos ku bo yomo. Tene kuenta ku e ta e siña nan. Bo por siña hasi wega bringa kuné, bo ta siñando e bringa. Poko dia rumannan, m'a pasa un señora kanta i kaminda pará. M'a para mi auto. Mi a yega serka mi, Señora, bon tardi, mi por yuda? E di, Si, meneer, mi taya ba mi. Mi ta kambia pa señora. Ora mi ta di buk n'e tayo ta kambiande a pasa den mi mente. Mi tata tin 39 aña morto. Ku ocho añ mi tata a siña mi kambia tayo di outo. Danki Dios mi ta siña mi ku ku ocho añ ke dia ei mi por a kambia señor su tayo outo. Pero mi ta bisa bo un kos ku bo no ta magina bo. E yu hòmber di be e tin ku kasa. E tin ku kasa. So yu ni e tin yòp e ta e tin ku kasa. Ni e tin yòp e ta e tin ku kasa. Problema ta ku e manera ku bo trata su mama e ta definí kon e tin ku trata muher riba bida. Pidi su mama bin dilanti. Huntu kuné. Huntu ku su prensha. Eh, man ta kayente! Ata! Man ta kayente! E muchu meu ku ta bin dilanti aki, e tin e problema ku el a hinka den su bida di a bira mati, mihó amiga di mi yu muhé. Kuasi e tambe meskos ku yu muhé pa mi, ke si bo tin dòbel problema. Bo a buska yu Yopo ku yu Charles. Awor e yu di Jopa ku bo buska aki, e tin un problema un tiki mas grandi. Beibel ta bisa bo den e buki di Mateo, kapítulo diesnuebe. Hesus a bisa, Laga e muchanan i no stroba nan di bini serka mi, pasobra e Reino di shelu ta pertensé na nan. I si tin un teksto bíbliko ku bo sa, mi yu ta esei. Anto no solamente bo sa e teksto bíbliko, pero bo konosé e kas di Dios tambe. E ta hasi bo dòbel responsabel. Ai bo ta pidi pa dedik'é, pasobra bo ta kere den e Dios ku bo ta present'é na dje. Pero Dios tin un problema, te ta grandi. Pa Dios por yega cerca e baby aki tin mester bosan dos como canal. E no por cu abo so como canal. Pasobra ora abo bisele si, e bisele no, el a brua. Ey, e tin mester bosan tur dos pa siña e camino di Señor. Tin un tekst den Beibel ku e ta turba mi mente. Tur ku mi lesa e tekst e ta bòltu mi. Mi no por kabi kompre kon Dios ta skibi un tekst, òf Dios ta laga skibi un tekst den Beibel. E ta bisa den e buki di Lukas, El a bisa disipelnan, Ta inevitabel ku tentashon lo bin. Es desi, ku lei hasi mal a mucha ruman ta inevitabel. So ta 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 yu yòpa chiketa. Mal a mucha. E ta inevitabel si mal a mucha. No bo no por skapa e kos ei. Ke por hasi kosnan ta kontra di Dios su palabra, nos no por skap'é. Nos hasi mesun kos. Pero wak ke ta bisa aki, Ma ai di esun pa medio di ken nan bin. Es di, ai si ta pa medio di bosnan dos komo mayornan, bosnan ta siñ'é hasi kos kontra di Dios su palabra, ruman. Awor, mi no por siña un kos konforme Dios su palabra si ami no sabe. Am, tanta t'ei? Tin tanta? Tin tanta ku tio, ku primo, ku prima? Oma ku opa? Si? Dis tene na kuenta, rumannan, ku e ta nan yu, boso nietu, boso subrina, boso prima. E ta nan yu, nan responsabilidat. E edukashon ta riba nan skouder e ta. Lokual ta nos komo famia, nos rudia ta konta. Pasobra si bosnan mester eduk'el pa hasi un kos konforme Dios su palabra, nos komo famia mester respet'é. Bo mama i bo tata di bo no mag kome koi, bo no mag bebe koi, bo no mag hasi koi. Ami n'ta kere di e kos ku nan ta kere den dje, pero nan a eduk'é konforme Dios su palabra pa hasi òf no hasi. Bo no tin derechi. Maske kuantu wela bo ta, opa bo ta, tanta bo ta, tio bo ta, ken bo ta, bo no tin derechi di pasa bo mama ku su tata su edukashon. Anto ai di bo si ta medio di bo bo ta permiti e baby aki kana kontra di Dios su palabra. Anto esaki ta pidi ku ta hurt mi dje tekst eh. Lo tabata mihó p'e, dus e persona, si un piedra di mulina a wòrdu kologá na su garganta i el a wòrdu tirá den laman ku si e mester hasi un de chikitnan ki trompeká. Es di Dios ku a manda su Yu bin muri pa salba nos, ta mihó bo hasi esei, ruman, mata bo mes numa. No laga ami tin ku dil ku bo, si bo laga e chikiti ki trompeka. Ha bosan dos no ta konsiente di kiko ta e gran responsabilidat ku bosan tin. E preis ku a wòrdu pagá pa e mucha hòmber chikiti aki ta impagabel bèk. Nos ta bisa ta nos yu, no ta nos yu, ta su yu. Ta di dje e ta, el a paga p'e, el a permití bo eduk'é. Anto na final e ta duna abo e rekompensa pa lokual bo hasi serka dje. P'esei awe ta pidi bosan buska ami promé. E no ta kita nada for di bo papa, kere mi. Bo buska Dios pa bo lanta bo yu, pa bo stima bo señora, e no ta kita nada for di bo papa. Kontrali, e ta hasi bo hòmber ku èr grandi patras di rèspèt pa Dios. Anto bo yu ta lanta mañan ku Dios ke bisa e hòmber ei ta mi tata. No pasobra mi a el a prokreá mi biológikamente, pasobra el a formá mi komo hòmber di e komunidat aki. E muhé ei ta mi mama. No pasobra ta e a prokreá mi, no, pasobra el a formá mi un hòmber di e komunidat aki. Anto Dios lo duna bosan konforme bosan a hasi. Sí, ami ta papia awor. Awe mainta mi ta dediká bosan yu na Señor, mi ta presentá bosan yu na Señor pa wòrdu dediká, pero ta bosan responsabilidat e ta. Pasobra e no por lesa. E no por hasi orashon. E no konosé Dios. Bosan dosi. Anto na final, e lokual bosan yu bira, kòrda si ta bosan hasié. Rumannan, si tin un peliger pa iglesia esaki, eh. Nos no ta persibí ku meimei di nos tin pastornan. M'a bausa ku nuebe aña. Nue no magina ora m'a bausa ku nuebe aña ku lo mi ta un pastor di iglesia. Nos no sa ken Dios tin meimei di nos ta nos e privilegio di lanta nan komo mucha. Nos no sa. P'esei ta importante pa nos komo miembronan di iglesia, lidernan di iglesia, dediká nos mes na Señor. Pasobra tur lokual ku bo ta hasi, e mucha òmber chikit aki ta bai haña e fruta di dje. E bendishon di su edukashon, su formashon spiritual ta nos komo iglesia lo dun'el. P'esei ta importante pa nos hasi iglesia un un tereno kaminda e bei por lanta, e por eduka, e por forma korektamente. Ku Dios yuda nos. Papa, bo ta tene pa mi mic? So karga si mi ta gusta karga Biblia. So mi ta bai rudia awor aki. Despues mi ta invita famianan, tanta, tio, primo, amiga, amiga, tanta, trinto, primo, opa, omanan ku te ku nan por bin para huntu ku nos anto ku nos por hasi un palabra di orashon. Ok. Kos ta bon ta bo ta rigi. Ya, na China. Ey, no kue mi chibu tene. Koe ta yopa siña be koe. Yopa, mi koe left mi chibu, yopa taba siña. Ok, pidi e famianan ku te por bini dilanti. Anto nos rumannan, ku nos suba nos kabes un palabra di orashon ora ei. Nos ta resa. Awe mainto Tata di amor, nos ta pone bo dilanti Rijeino Maduro. Señor su mami su tata a mira cu ta bon pa present'é na abo, pa trecele na abo. Consciente, Señor, di bo poder, di bo amor, pero mas cu tur cos di bo promesanan, Tata, nan ta bini, nan ta presenta nan yu bo dilanti, pidiendo bo, Señor, cu bo por apart'ele. Haciendo e pedido aki, Tata, nan ta pidiendo bo, Señor, Duna nan e lokual ku nan tin mester pa nan por lant'El den e temor di Dios. O Tata di amor, abo so sa e mundu den kual ku Rijeino a nanse. Bo konosé, Tata, unda e mundu ki ta bayendo. Bo sabi, o Tata di amor, e nesesidat urgente ku e mayornan ki tin di komprondé no solamente Bo amor i Bo Palabra, pero komprondé, Tata, e nesesidat ku nan tin mester di eduk'El i form'El pa di tal manera, Señor, e por glorifiká Bo nòmber. P'esei meinti nos ta bini huntu komo iglesia, komo famianan pa pidi. Pa Bo bendishoná e mayornan di e mesun manera, Tata, ku konosementu di Bo Palabra, pa Bo bendishoná nan ku e poder di Bo amor, pa Bo bendishoná nan rikamente konforme nan nesesidat, ku nan por lant'El, o Tata, esta rejeno den e temor di shelu i temor pa hende riba tera, ku e por ser un instrument útil pa Bo, Tata, pa glorifiká Bo nòmber. Ku mañan ku Dios ke, Tata, e por wòrdu yamá sirbidó fiel, pasobra den e kos chikitu riba tera aki, el a wòrdu eduká i formá pa ta fiel, el a glorifiká Bo nòmber. Bendishoná nos Emei, nos ta pidi gradisí den nòmber di Hesus. Amèn. Amèn. Ami mi ta pidi e teacher ku por pasa dilanti pa hasi un detaye na e baby. I mi ke gradisi iglesia rikamente ku iglesia por a permiti mi hasi esaki. Komo teacher di ministerio infantil mi ta hopi kontentu p'e dia djawe ègt. Mi tin un kariño pa e tata, tambe un kariño p'e mama, anto tambe pa Rujeino. Anto ta mi deseo ku mama ku papa por trese tur siman na Sabat Skol asina nos por kabi, nos nos por siña mas di Hesus tur siman. So nos tin mester e baby na e tras, e tras ta birando bashí. Dus mi ta hopi kontentu ku e dia di awe. Bon, Dios bendishona boso. Na bo mi ta hasi orashon. Na bo mi ta hasi orashon. Den mainta tende mi bos. Mi rumannan, for di mainta. For di mainta mi ta bini na bo, lo mi spera riba bo, Señor. Ultimo bia, for di mainta. For di mainta. Mi ta bini na bo, lo mi spera riba bo, Señor. Mientras nos kabesnan ta baha i nos wowonan será, nos ke alabá Bo, Señor, inmensamente ku Bo a permití nos biba e añanan ku nos a biba te ku awe. Danki, Señor. Ku bo a buta den bo palabra pa nos konta nos dianan, i e dianan ku nos a konta nos a sa ku bo tabata bon ku nos. Danki Señor pa esaki. Danki Señor ku diawe padilanti Señor tur loke nan ku bai sosode den nos bida nos lo entrega nan den bo man, asina Señor ku nos sabi sigur ku nan lo sali bon. Señor, bo no a primiti nos cu riba es mundo aki nos lo tin felicidad, pero Señor, nos ta anhela cu e momentonan feliz cu nos lo pasa cu bo riba e mundo aki, cu apesar di otro cosnan cu por bini, pero toch nos por keda fiel na bo. Pa final di cuenta, Señor, pa den eternidad nos por biba cu felicidad pa semper. Danki un bia mas pa cada alma cu ta aki den. Laga bo Espíritu Santu sigui traha ku nan, sigui biba den nan kurason pa nan por realisá ku hende mester di Dios. Danki un bia mas pa tur kos den dushi nòmber di Kristu Hesus. Amen. For di mainta. For di mainta mi ta bini na bo, lo mi spera riba bo, Señor. Laga nos sinta. Salmo 139, 23 i 24 nos ta ban bis'ele huntu. Nos tur. Skrudiñá mi, o Dios, i konosé mi kurason. Purba mi i konosé mi pensamentunan, i mira si tin kualke kaminda di maldat den mi, i guia mi riba e kaminda eterno. Señor por bendishoná su palabra. Mi rumannan, sea ku nos ta kere òf nò, Nos Hesus ta bini pronto. Ta bèrdat? Nos Hesus ta bini pronto. Ora ku e bini, l'e tuma nos na nos mannan. E ta mustra esnan ku nos ta nos esnan ku mas nos a stima. Lo no tin yanto, lo no tin dolor. Tristesa lo hui bai. E ta parse manera un kuenta, pero e ta e realidat ora ku Kristu bin. Ku ta bisa? Nos ban kanta e kantika ku ta bisa, O ki gran dia glorioso lo ta. Laga nos tur ban kant'el ku tur, pero tur loke nos tin den nos. Nos tur cantando. Un gran dia ta bin, cu lo no tin mas dolor, lo tin mas llanto en nan, tristeza lo, lo tin paz pa siglonan, paz pa siglonan. Den e tera nobo ayá. Oh, ki gran dia glorioso lo e ta. Ban bisa, oh, ki gran dia lo e ta. Ki gran dia lo e ta, ora Cristo binirá. Cara a cara mi top'é, esun ke tur mi ta. Tuma mi na mi man, tuma mi na mi man, mustra mi esnan ku mas stima. Oh, ki gran dia glorioso e ta. No tin mas preokupashon, no tin mas preokupashon, no mas morto ni dolor, no mas pena, mas tristesa, ni mas llanto ni Pa semper nos lo ta, semper nos lo ta, ku Hesus nos gran ruman. Oh, ki gran dia glorioso e ta. Kant'é ku tur loke tin bo dame tene bo kanta. Ki gran dia lo ta, ora Cristo bini. Ki gran dia lo e ta ora Cristo binirá, cara a cara mi top'é, Hesus den tur mi ta deb'é. E tu man i lágrima mustra mi esnan ku mas stima. Oh, ki gran dia glorioso e ta. Asina mes, nos ta kaba oh ki gran, oh ki gran dia glorioso e ta. Ultimo bia, oh ki gran dia, oh ki gran dia glorioso e ta. Mi rumannan, bo ta kere esaki? Bo ta kere esaki di kurason? Pronto nos Hesus lo bini i tur esakinan nos lo eksperensiá na su binida. Na momentunan aki nos ta ban pasa pa nos versíkulo di meditashon. Ke invitá bo lanta para. Nos nos lectura bíblica di awe mainta lo wordo haña den e buki di Romanonan capítulo 12 versículo 1 y 2. E ta bisa lo siguiente, P'esei mi ta roga boso, rumannan, pa medio di e misericordianan di Dios, pa presentá boso kulpanan komo sakrifisionan bibu i santu, agradabel pa Dios. Agra, akseptabel. Ta bon. Akseptabel pa Dios, kual ta boso sirbishi spiritual den adorashon. Siguiente versíkulo, versíkulo dos, I no ser konformá ku e mundu aki, ma no ser konforme e mundu aki, ma ser transformá pa medio di renobamentu di boso mente, pa boso por komprobá kiko ta bon i agradabel i perfekto boluntat di Dios. Inspirashon di Dios atraves di nos ruman Pablo. Prepará mi pa mi ta un santuario puru i santu pa bo. Nos tur cantando. Prepara mi pa mi ta un santuario puro y santo pa bo. Cu gradicimento lo mi ta un santuario, santuario bibu pa bo. Un bia mas, prepara mi. Prepara mi pa mi ta un santuario puro y santo pa bo. Cu gradicimento lo mi ta un santuario, santuario bibu pa bo. Santuario bibu. Santuario bibu pa bo. Último bia, santuario bibu. Santuario bibu pa bo. Nes momento aki nos ta bai den orashon, nos ta pidi tur esnan ku por keda pará, nos ta keda pará i esnan ku no por, esnan ku otro banda por rudiá pa nos bai den orashon. Ok, nos ta bai resa. Eterno Dios, awe mainta, o Señor, nos a sinti e movimiento di nos curpa cu a duna evidencia cu nos ta na bida. Y awe mainta cu gratitud, Señor, den nos curason, nos a bin aki na nan pa alaba Bo, pa gradici Bo, pa exalsa Bo santo nomber y duna danki na Abo cu por a lanta nos, Pa asina nos por bin aki na nan, Señor, i rendé un alabansa na bo santu nòmber. Awe mainta palabra ta falta pa nos ekspresá nos gratitut na bo. Bendishoná nos den un manera speshal manera abo a primintí, pasobra bo a bisa ku e dia aki lo ta bendishoná, i si nos warda e dia ei, nos tambe lo partisipá den e bendishon di e Sabat. Bendiciona pastor den un manera special cu lo presenta bo palabra awe mainta. Inspirere Señor den inspiracion di bo palabra. Y permiti Señor cu mientras tanto e ta comunica na nos bo palabra e tambe por ta scuchando e bos di bo Espiritu Santo cu por duna nos e forsa, cu por duna nos e animo y e determinacion cu nos tin mester pa sigui depositando nos confiansa totalmente den abo. Danki Señor pa e bishitantenan ku ta aki awe mainta Señor. Bendishonan den un manera speshal tambe. I si nes momentu aki tin kualke opstákulo ku ta blokia nan mente Señor, nos ta pidi Bo pa Bo kita esaki pa nan por komprondé e tema di awe mainta i komprondé e urgensia di e tempu ku nos ta bibando i mira bale la pena nan hasi preparashon pa enkontrá ku bo den e nubianan di shelu. Bendishoná nos, Señor, ku ta da bo yunan. Sigui iluminá nos, Señor. Sigui duna nos e forsa pa kada dia, Señor, nos por rekonosé nos inkapasidatnan i yega serka bo pa haña forsa, ánimo pa sigui padilanti. I awor, Señor, lanta nos ku bo pas i bo bendishon. Bendishoná pastor den un manera speshal tambe ku e mensahe, Señor. I awor, lanta nos, Señor. Nos ta pidi i nos ta gradisí den e dushi nòmber. di Cristo Hesus. Amen. Amen. Ke palabra nos kresementu spiritual. Bendishoná bo palabra awe mèrdia den e dushi nòmber di Kristu Hesus. Amen. Ban ku mi. Kòrda bon ku e miserikòrdia t'ei, bo tin tambe e sakrifisio bibu i bo tin e adorashon. Na mi bisa asin'aki, den e shete iglesianan danki, tin algu hopi importante. Ban den e promé. Revelashon dos ocho, ku ta e iglesia di Smirna. Anto wak kiko ta bisa kinan. Revelacion dos i e versiculo ocho. Skirbi na e angel di e iglesia di Smirna, E prome i e ultimo. Ya caba e ta un cos hinca den un pakete caba. Ke men un tin cuente despues dje prome of despues dje ultimo. E prome i e ultimo. E ta manera Genesis unu unu Ku Revelacion 22 aya bandanan. Bon, anto e ta bisa, Mi konosé bo tribulacion, mi konosé bo problema, mi konosé kon difícil bo a pasa durante siman, mi konosé kon difícil ta pa bo yena bo saku, mi konosé kon difícil ta ku bo ta pasando ku bo salud. Señor ta duna nos un aliento akinan. Ante ta bisa, Bo pobresa, sinembargo, bo ta riku. Ora mi wak e tekst aki, anto Mi ta kòrda un sita di Bob Marley. Sa boso ta kòrda koi? Mi a tendel e poko dia i mi di, koki mi ta kòrda bia pasá tambe. Anto e ta bisa, E hende ta asina, skucha bon, e hende ta asina pober ku ta senso e tin. Bo a kapta mi? E hende ta asina pober ku ta senso e tin. E tin sen, en tin felisidat, en tin salu, Anyway, en tin amor, tantu sèn, pero ta sèn so e tin. Anto e ta hiba mi kinanan kaminda e ta pone ku mi ta kòrda un pelotero fama ku nan tabata yama Lou Gehrig. Anto nan a bisa Ku e enfermedat ta dje straño ei ku despues nan a kuminsá yam'é Lou Gehrig disease, un pelotero. Anto, kiko ta pasa? E ta kuminsá bira lam, e ta kuminsá poko poko en ta hole mas, despues en ta tende e kon nan ta bai tiki tiki patras. Anto segun e ta bai tiki tiki, el a. Disidí, apesar ku e tabata tin tur sèn, pelotero riku, el a disidí ku segun e ta bai patras den su salud e ta mira ku no tin mehoransa, anto a yega un momentu ku el a kuminsá pasa malesa riba kama awo. Men tabata kana ku su stòki ni ku su vierpoot, nada, e por a lanta mas. Ora e no por a lanta mas, el a laga nan skibi e tèks aki, ku mi ta bai lesa pa bo, na muraya grandi ku e por drumi wak. E tèks ta bisa asina aki, na versíkulo dies di Revelashon dos, e ta bisa, No tene miedu di loke bo ta bai sufri. Bo ta ei? Mira, Diabel ta bai tira algun di boso den prizòn. Pa boso por pa pone boso na prueba, i boso lo sufri tribulacion dies dia largu. Anto wak el a pone, Sea fiel te na morto, i lo mi duna boso corona di bida. Laga nos bisa tin bia bo ta pone e koki bo mes tin hopi guts, hopi kurashi pa bo por skibi e koi na muraya, pa bo por drumi wak e, pero ora bo sinta wak e ultimo parti ta konta hopi. Kaminda ta bisa, Lo mi duna bo korona di bida. No tene miedu pa loke bo ta bai sufri. Tin hende ta sufri di preocupacion, tin hende ta sufri di malesa, falta di amor, hendenan den cas mes ta pone sufri, e mes ta cera su mes den cas. Ultimo aki tin hopi candela den cas. Hendenan ta kima den cas, Dios par hende. Bo ta ei? Pa motibu dje ladron, mi ta pone mi mes prizon pa henter anochi. Bo ta ei si? Anto, mi ta kòrda na Puerto Rico nan a siña nos den kuent di veiligheid, semper pone un yabi den kurá pafó, kaminda abo ku e otro so sa. Abo ken ta e otro? Si bo ta konfia den un hende. Bo ta ei? E hendenan, mayorianan ku ta muri den kas pasobra hendenan a trata tantu pa habri e porta sin por habri. Tin bia nan ta habri un porta, laga tin un porta mas. Anto nos ta biba tantu sigur, sigurando nos mes pasobra nos no ta konfia otro. Dios yuda nos. Anto e ta bisa, Sea fiel te na morto, i lo mi duna boso e korona di bida. Yegando Den nos bida kaminda tempu a bira kòrtiku, solo ta mas kayente, enfermedatnan ta oumentá, guera i mas guera, anto bo ta bisa ku e Mateo den Mateo ta konfirmá ku loke ta e kosnan ku ta bai pasa den último tempu. Mi konfirmá esei, mi ripará ku mi bida Mi mester por biba di akuerdo Dios su boluntat pasobra tin un korona di bida ta warda mi. Kiko e ora ei mi tin ku importá? E hende ku ta papia riba mi, e hende ku ta papia ko'i kèns, e hende ku simplemente ta kalumniá, e hende ku simplemente ta mustra dede riba mi, mi tin kunes ku nan. Mi tin kunes ku mi salbashon. Anto importante ta e ora ei, den Revelacion tres, dis un tiki mas dilanti, corda bon, einan tabata e iglesia di Smirna. Anto bo ta haña cu e iglesia di Laodicea, caminda semper nan ta papia di bon ta friu ni cayente cu tur eseinan, anto cu bo a perde bo prome amor, tur eseinan, mi ke remarca esaki pa bo. Na versiculo diesnuebe e ta bisa, Esun ku mi stima. Wak e. Esun ku mi stima, kasi mi por bisa, Dios ta malkriá. Bo ta kere? Dios ta pone bo pasa dor di prueba. Mas bo pasa den e kandela, mas e ta purifiká bo pa manera e oro ku tin ku sali di gran balor. Anto interesante ta, Versíkulo diesnuebe ta, sí, diesnuebe ta bisa di Revelashon tres, Esun ku mi stima, mi ta reprendé i disipliná. Kuantu di nos ta gusta disiplina? No hende. Kuantu di nos ta gusta hende korigí bo? No hende. Pero bo sa ku mas bo gusta korekshon, Mas bo ta siña, no? Mi ta kòrda un bia mi a haña un but pa seatbelt. E but ei, mi sa kuantu e ta awoki, pero e tempu ei tabata dosha i sinkuenta pa seatbelt, no? Anto loke ta pasa. Net na ke me hofi kaminda nan ta hasi fiesta ei? Hofi Biel, si. Ey, hermano, bo sa bon. Ok, net na hofi Biel ei bo sa tin e e bòg bo ta lora bin asina aki bo nan ta mira e polisnan pará kaminda e nan ta bende fruta, nan ta skonde ei tras nan. Ey, ora mi a lora asina aki. M'a mira, anto bira mi awor no. Anto e seatbelt no a bai. 250 florin. Bo sa ku kada un bia ku mi yega einan mi ta kòrda riba e but ei. Anto hopi biaha tin kosnan ta pasa den bo bida ta pa duna bo lès pero ta pa bo sigui kòrda. Anto Tin kosnan ku simplemente mi ke bisa bo. Den bida, amistat no konosé mandamentu, skucha mi bon, sino reglanan di kombibensia. Bo a sigui mi? Amistat no konosé mandamentu, sino reglanan di kombibensia. Dikon mi a bisa bo esaki? E bute a sara un tiki, sara, pasobra e hende ku ta pará banda di e polis ku a duna mi e but tabata mi primu. E ora mi a kabia e papel hel ei den mi man, mi a keda bisa, Ami ta komprendé di ku e hòmber ei no por a bisa algu pa mi. Pero nan bisa bo. Den trabou, hallo, den trabou no tin famia. Baimenti shelu no tin famia. Ta asuntu di abo ku bo Dios. Bo ta ku mi? Kier men E persona duru ba hasi malu sinta riba bo bral. Bo comprende? Esun un dje konan zuiver si ta. Studia bo Bijbel. Biba bo Bijbel. Aplica bo Bijbel. Anto mi ke bisa bo, esun ku sa nabegá, ku konosé su Beibel, anto e hendenan di boka e pueblo peskero ei, ta kòrda Constancia ta bisa mi, esun ku sa nabegá tur bientu ta na su fabor. Si bo konosé bo Dios, Asta den bo prueba, bo ta sigui stima bo Dios. Pasobra hopi biaha den e prueba, e hende tin tendensia di keda sin bin iglesia. Hallo! Ta nèt e ora ei bo mester yega. Pasobra mi ta bin pa hende. Mi ta aki pasobra mi sa kiko mi mandamentu ta bisa. Mi sa ku Señor tin un korona di bida ta spera pa mi. Esei ta dependé di otro hende pa mi haña e korona. Pasobra na mi bisa bo, Señor tin un korona pa bo na midí di bo kabes. Anto tene kuenta, un ta tu kabes ta me grandi, tende? Tin hende ku kabé pushi machu, anto tin hende ku kabé chikí. Señor tin un korona na nivel di bo kabes. Ta resultá ku miéntras bo ta dirti bo mes den e Palabra di Dios, ningun hende por move bo di e bèrdat. Pasobra e bèrdat aki un tin skibí tipo di religion, e tin skibí tipo di relashon. Buska bo Dios di kurason. Mi tin un otro pa bo. Skucha esaki bon. Bo sa ku ora bo ta stima bo Dios, no? Mi sa kuantu di bosan sa kiko ta stimashon. Mi sa. No e no pa siña e koi. E koi ta gewoon bo ta eksperensi'é. Segun bo ta bai, bo ta sinti dushi, bo ta sigui. Bo manera? Anto tin bia. Nan ta bisa hende homber, yo laga mi kasá no ta tende mi awoki, pero hende homber no mester yora dilanti hende muhé. Nan ta bisa ora hende homber yora dilanti hende muhé, Hende muhé ta haña forsa riba dje. Oké? Ma papia un kos na fabor di hende muhé awor. Pero, skucha mi, si bo ta stima bo Dios, kere mi ku lo yega un momentu ku bo ta yora ku bo Dios. E Dios, ey, e tekst ta bisa, Mi n'ta laga bo bai te ora bo bendishoná mi. Bo ta ei ku mi? Kier men apliká bo bida amoroso pa un bida amoroso ku Kristu Hesus. I lo bo no biba arepentí. Señor ta bendishoná bo. Señor ta hasi kosnan na bo fabor. Skucha un un piropo aki. Un piropo santu. E ta bisa, E alma ku ta papia por hasié ku su mirada. Tambe e por sunchi ku su wowonan, hermana. Bo sa komprondé? Kòrda bon, e alma ku ta papia por hasié ku su mirada. Tin hende nan por mira bo, bo sa kaba, aha, bo ta ei, ok. Pero ta manera ántes, mi ntende dje koe awoki den tempu moderno, e nan ta kòrta bo wowo malu. Ke mesun wowo ei, nan ta bisa, e por duna bo oyada. Ke mesun wowo ei, e por deseá malu pa bo. Pero na mi bisa bo, e alma ku ta papia di amor por hasié ku su mirada, tambe e por sunchi ku su wowo. No, mi mester un otro mensahe pa splika boso esei. Ban numa. Tene kuenta. Don Quijote. Boso a konosé Don Quijote? No, boso a bai skol, tòg? Ok. Don Quijote ta bisa, Mas ta bal un mancha den bo kara ku un mancha den bo kurason. Tin hende por tin kara bunita, sin mancha, pero e mancha ta den nan kurason. Den e kaso aki, pa ami ku bo por biba na pas ku Dios i pas ku hende, nos tin ku wak pa nos tin e kurason sinsero pa sigui trata otro pasobra al final ta un porta di shelu tin. Anto na porta di shelu un ta asuntu ta bisa, Pastor pasa djaki, ansiano pasa djaya, anto miembronan pasa djei banda. Anto ke bishitanan, nan ta pasa djeinan. Nos tur tin ku kumpli ku mandamentu, anto serka Dios no tin título. Bo ta ku mi? E título ta dis, Erargianan di Iglesia ku masha protokòl ku tur eseinan. Den bida, great pa bo keda humilde apesar di tur kos. Pa terminá. Revelacion tres y mi ta termina cu e parti final di tres caminda ta bisa, Esun cu tin orea lag'e tende loke pastor ta bisa. Bo Bijbel ta mesun cos? Ah? Esun ku tin orea lag'é tende loke Spiritu ta bisa na e iglesianan. Bo sa ki ora bo ta bai tende di e Spiritu Santu? Bo sa ki ora bo ta bai tende di loke Señor ke bisa bo? Ora bo dediká tempu, pasa bo tempu den silensio ku bo Dios. Anto ora bo hasiel e, ora bo yega iglesia, nan por hasi kiku ta pa bo. Tin ora, mi ta bisa, Omo, pastor, awe bo a prediká mi. No pense koi, pasobra kada predikashon ta pa mi mes. Yama Dios danki ku bo t'ei, ku bo no a bai otro kaminda, ku bo bin tende esaki. Anto ora bo tendel e, yuda nos resa pa otro. Amen. Yuda nos stima otro. Anto ku huntu nos por ban den e lucha aki, pasobra lo yega tempu, ora bo mira den e un dje iglesianan, e ta bisa ku lo bai tin problema, lo bai tin difikultat. Revelashon tres. Djesun ta bisa algu hopi importante. Apesar di tur e konan ku bo pasa ei, apesar di tur e e prizòn ku bo por ta hinka bo mes den dje, Señor ta bisa bo den versíkulo djesun, Mi ta bin pronto! Hallo? Anto esei ta nòmber di nos iglesia, e Advent. Ta p'esei nos ta reuní pasobra komo nos ta warda e mandamentunan, Señor a bisa mi ta bai i bin bek, alou, mi ta wardando. Anto mi no tin ku stop i warda, aunke ku e trein a tarda, e ta bin. Awor por ta imaginá hende nan na Hulanda, nan ta bisa, na Hulanda, pasobra nan di Hulanda, ora nan bin Kòrsou, Aki bus no ta pasa, Marilyn ta pasa pa kaba. Anto, kòrda bo, na Hulanda e konan ta pasa na ora. Anto bin kompará Hulanda ku aki, aki nos ta chill. Hoor manera? Pero mientras nos ta chill, e Señor ka bisa ke ta bin, ward'é, e ta bin. No bai sinta pensa ku na Hulanda nan a bisa esaki, anto ku aki nan ta bin. E ta bin. Señor ta bisa, Lo mi bin pronto. Interesante. Wak e pa bo mes. Ke ta sigui bisa? Bo sa, bo por ta tene na un kabuya, no? Anto nan ta bisa. Ku e alpinista, mi sa bo sa yega tende di e historia aki, di e alpinista ku ora sneu a pasa asina aki, e sneubòlnan a pasa ku avalancha, ata e palabra, avalancha di sneu, anto e ta tin un kos mará na su sintura pa de pronto e kai un tiki en kai leu, bo sa kon? Anyway, den anochi e avalancha pasa asina aki el a bin kai. El a keda kologá na e kos i nan ta bis'é, Laga bai! Laga bai! Lat los! Tristemente e ambu a muri. Ablief? Para tene na e kabuya. Muri dor di friu, pasobra e tine gará, pasobra e ke men e laga bai, e ta muri. Ora men ta habri, tera tabata asina aki di dje. Ke men e tabata falta dis un pida p'e kai riba tera. Hopi biaha nos ta biba den e skuridat dje kosnan di mundu. Anto prueba ta bati nos, nos ke tene n'e konan di prueba. Señor ta bisa bo, Laga bai, buska bo salbashon, ruman. Hende por hasi bo kiko ku nan ke, por ta nan ta eksigí di bo, por ta nan ta abusá di bo, tene na Kristu Hesus. Dios yuda nos pa nos por biba di akuerdo Dios su boluntat. Ta p'esei e ta bisa, Esun ku vense, lo mi permitié sinta huntu ku mi na e trono. Esun ku vense, lo mi hasié pilar di e tèmpel di Señor. Esun ku vense, lo wòrdu bistí ku paña blanku, i e vensementu ta kore manera un liña kòrá den Señor su plan, pasobra e ke pa kada unu di nos ta salbá. Wak pa bo vense, pasobra Señor ta bini pronto. Kada dia di nobo, Señor kier pa miéntras nos ta biba, Nos por stima nos Dios. Tin un kantika ku ta bisa esaki, mi sa bo Santa Kòrd'é. Kondushi pa konfia Hesus, konfia su Palabra i lus, djis asepta su promesa, djis pa konosé He. Ban ku mi. Hesus, Hesus, mi stima bo, mi tin prueba di bo amor. Hesus, Hesus, kon precioso. Gloria na Dios. Conduci pa confia. Conduci pa confia Hesus confia su sanger drama Djis den fe confiele simple Bou dje fuente y curacion Hesus, Hesus, mi stima, mi tin prueba di su amor. Hesus, Hesus, don precioso. Ultimo estrofa, laga nos lanta para, nos ta ban canta esaki. Siña konfia bo precioso amigo Hesus i mi sa ku bo ta ku mi lo ta Hesus, Hesus, mi stima bo, mi tin prueba di su amor. Hesus, Hesus, bo precioso, no pa por stima bo mas. Gloria na Dios. Gloria na Dios. Ban sigui stima Hesus. Apesar di tur nos drukte, sigui stima Hesus. Apesar di tur nos prizonnan, a sigui stima bo Dios. E problema, e difikultat, e enfermedat por t'ei, Pero tene kuenta ku Señor nunka ta laga su yunan na kaya. Laga nos resa. Señor nos Dios, danki pa palabra di aliento pa motivá kada uno di nos ku nos por sigui dilanti, pasobra apesar di tur kos, ba plania pa bo bin i lo bo regresá. Nos kier biba prepará. Nos kier biba di akuerdo bo santu boluntat. Ku Señor por bendishoná kada unu di nos i warda nos. Ku Señor por hasi su kara resplandesé riba nos i tene miserikòrdia di nos. Ku Señor por alsa su bista riba nos i duna nos pas. Di awor i pa tur eternidat. Amen. Sigui pasa un felis Sabat. Danki pa bin. Dios bendiciona nos.